nimi on Ants, ma olen mõttemängude õpetaja ja täna ma mängin sellist mängu, mille nimi on Mõttemeister Tanno vastu. Ja alguses ma panin värvidest koodi, nii et Tanno ei näinud seda, see on siin selle taga. Ja siis Tanno hakkas arvama ja siin ta pani esimesed oma nupud, mida ta arvas, et mul võiks olla. Ja mina näitasin talle valge nupuga, et see värv on olemas mul koodis, aga asub teises kohas. Siin on veel 2 valget, 2 tükki jätsin tühjaks, näidates, et seda värvi üldse koodis ei ole. Ja nüüd on Tanno 3 korda arvanud ja tal on ka tulnud 2 musta nuppu, mis näitavad, et roosa ja roheline siin koodis on täpselt nendes kohtades, mis ta juba siia pani. Ja nüüd Tanno paneb 4. korda, proovib leida õiged värvid. Nii, Tanno, sa saad panna nüüd. Nii, Tanno korraks mõtleb. Jaa. Jaa. Et hea on ära panna need, mida sa juba tead. Sa tead, et roosa on siin, eks ole. Jaa, sa tead, et roheline on siin. Jaa. Sa tead, et kollane saab nüüd ainult siin olla, sest ta mujal enam olla ei saa, eks ole. Valge sa panid juba paika, jah. Ja nüüd mingit värvi peab mul olema 2 korda, sest sa oled juba kõiki proovinud. Ja mis värv see saab olla, mis sa arvad? Et nüüd sa saad proovida. Ja roheline ongi õige. Et nüüd ma panengi siia nüüd järjest, et kui ma panen 5 musta, siis on kõik ära arvatud ja Tanno on selle mängu võitnud nüüd ka. Nii, ma panen siia 5 musta ja sina, Tanno, võid üle vaadata, et see kood on mul täpselt selline, nagu sina panid, et sa võid siit üle ka vaadata, et on kõik õige. Aitäh sulle, Tanno, väga huvitav oli sinuga mängida jälle.